Hello, morning. Smoking. Wala kal. Wala. Wala kal. Wala. Pedra, our country, okay. Hello, good morning. Morning. Let's see here. Yeah. Aganda girls. What's your name? My name is Roslyn. Rosalie. And you, what's your name? Sonia. Sweetie. Vlogger. Galit. What's your name? Sam. Jesus. Di dami nga, ha? Hello, boss. Guapo. Hello. Hello. Cute. Say hi. Galit. Why you galit? Masaya. Kaya magsisimba siya ngayon, simba. Let's go there. Bamboo. Gambling. Oh, gambling. Tatlo na ko yan nakuha natin. That was 10 pounds. All right.
Oh, bilog, 100. Ano ni Gary? Yan yung sun. Yan sa the sun. Tawag isang buti lang ga. Yan na yung pinaganan mo ka. Ay, wow, ate na. Punta mo rito yung buti. Dalawa. Dalawa. Isa. Dalawa. Tatlo. Tsaka kunin mo pa yung isa. 5. Kunin mo.